В 2007-м, еще до своего официального вступления в должность руководителя региона, Рамзан Кадыров совершает хадж к святым для мусульман местам. Это подчеркивает глубокую религиозность чеченского лидера. Тот памятный 2007 ознаменовался в общественно-политической жизни республики. Свой старт на политическом Олимпе Рамзан Кадыров начал в Мекке и Медине, где сама судьба распорядилась вручить ему бразды нелегкой деятельности в качестве главы региона. Ребята, перекрыто для нас, спокойно, проходите. Его визиты на Ближний Восток – это всегда политическое событие, неизменно вызывающее большой общественный резонанс. Кадыров-младший в исламском мире – фигура эпохальная. С ним связывают все, что для остального мира стало символом процветания и возрождения нашей республики и ислама в России. Так было в 2007-м, и так же стало и на этот раз. Высшая сила незримо сподвигла молодого чеченского лидера к самым выдающимся достижениям на политической арене. И весь мир был тому восхищенным свидетелем. Все увидели и оценили его гражданский подвиг во благо мира, добра и справедливости. Рамзан Кадыров вновь совершил паломничество к святым местам Мекки и Медины, чтобы в преддверии своего нового срока в качестве главы региона окрепнуть духовно и просить Всевышнего его великой милости в том деле, какое ему предстоит осуществить во имя идеалов добра и справедливости на родной земле. И вновь вместе с ним на священной земле его верные соратники, которые вместе с Рамзаном Кадыровым совершили малый хадж Умрат. Самолет главы республики берет курс в Саудовскую Аравию. Рамзан Кадыров повторяет вслед за членом Совета Федерации России Зиядом Сапсаби слова, обращенные к Всевышнему с мольбой ниспослания чеченскому народу, его родным и близким, благодати. Обязательное чтение «Лаббайк» входит в порядок совершения хаджа и умрата. «Лаббайк» паломники прочитали сразу же после совершенного на борту лайнера намаза. Чтение «Лаббайк» является подтверждением паломников предстать перед Всевышним, очистившись духовно и телесно. Глава республики принимает от своей матери Аймани Кадыровой телефонный звонок. Мать чеченского лидера, даже несмотря на позднее время, переживает за отправившихся к святым местам паломников. В аэропорту Рамзана Кадырова и сопровождавших его лиц, как и всегда, с почетом встречали сотрудники российского консульства в Саудовской Аравии, представители местных властных структур высокого ранга. Почетный кортеж Рамзана Кадырова в сопровождении сотрудников Королевской службы безопасности направляется из аэропорта в священную Мекку. Секьюрити неизменно присутствует во время визитов главы Чеченской Республики в королевстве и сопровождает его повсюду, освобождая ему дорогу к Каабе. И здесь традиционный ритуал – семикратное обхождение священной Каабы при совершении умры.
şılladı. Allah ilah kideyl tıkılır. İllallah Allah olsun. Hoşçakalın dakikati şoldu. Anna Muhammed kılar. Dar vaatini bakmaya bak. Hadi işki mi tayfo. Estağfurullah, estağfurullah. Черный камень, находящийся в одном из углов священной Каабы, по преданиям, был спущен Всевышним на землю из рая. Потому-то и мечтают все паломники прикоснуться к нему. Рамзану Кадырову сделать это посчастливилось уже в который раз. الله اكبر باليد ما في تكبير باليد اليمين باليد اليمين ما في تكبير تكبير كذا باليمين بسم الله الله اكبر الله اكبر هذا باليد ولله الحمد ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين يا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين صبر حق الله يهديك زي ما شفتني قبل سير فوق شيخ سير همزة عين يا روح هنا Другим важным моментом при совершении малого хаджа является посещение и семикратный обход гор Сафа и Марва, куда после совершения сунна-намаза и направились Рамзан Кадыров с сопровождавшими его лицами. Причем на отдельных участках обхода гор мужчинам надлежит пробегать путь. Подстригание волос – свидетельство завершения умры. После того, как волосы подстрижены, паломники снимают ихрам, 2 больших специальных куска ткани, и привычно одеваются в повседневную одежду. На следующий день, совершив в харме утренний и дневной намаз, чеченские паломники завершают последний желательный ритуал – прощальный обход Каабы. Еще один важный момент, свидетельствующий о глубокой религиозности чеченского лидера и его приверженности идеалам нравственности. Рамзан Кадыров неизменно стремится к единению самых разных представителей исламского духовенства. Так, вместе с ним в Мекку приехали с Чеченской Республики потомки курайшитов, айлияов, разных вирдов и духовенства. Всего более 30 человек. Все расходы для совершения ими хаджа взял на себя лично чеченский руководитель. И это лишь малая частичка участия Рамзана Кадырова в судьбе всех тех людей, кто встал на путь истинной веры. В центральную же мечеть Медины глава Чеченской Республики вместе с соратниками прибыли под звуки азана, возвещающего время вечернего намаза.
Почет и уважение к чеченскому лидеру здесь ярко проявляется властями. Им были предоставлены отдельные места для совершения обязательного фарза в мечети пророка Мухаммеда, да благословит его Аллах и приветствует. Молитва, восхваляющая пророка, да благословит его Аллах и приветствует, звучит из уст собравшихся. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله. Место захоронения пророка Мухаммада, да благословит его Аллах и приветствует его праведных халифов Абу Бакара и Умара, священно для всех мусульман. И те, кто совершают хадж и умрат, непременно посещают мечеть пророка, да благословит его Аллах и приветствует. Просить милости Всевышнего, уединившись в священном месте, означает очень многое для каждого правоверного мусульманина. Wees, je was gets de duur stoel daar, daar zocht door, daar Koran سيلح دشت الله وبشتو شيء سيلو شيء دي من وين واش gets de ja وين gets die door القضية قال دي تشوف toch nog akbar maar deel van 18 met de wijze die nou هذا اليوم من كان له يوم اليوم من بيرشوا على هذا الصعب ذكر له ده ما ده ده بوفني على يسوع ادعوا لنا ولا تنسونا من الدعاء. Могила Хамзата, дяди пророка Мухаммеда, да благословит его Аллах и приветствует, одно из многих священных мест Медины. И здесь никто не пытается скрывать наворачивающихся на глаза слез. Как и в 2007-м, Рамзан Кадыров точно так же в глубоком волнении совершает дуа у места захоронения Хамзата. قريشيتين boş nak öyle ay vay dikçine yani fi boş nak boş bu vayti şوي مخنا فتحنا مثلا دعوه الداخل قزح مكه حقوقه مش بتشتي ثاني تجح وين مخنا مثلا دعنش دش ايش باخ بينك قزح روز تاعها اشتباك بينا يسغل وجده لا بتشها ساعد القبل دول اشتو حدا الورناء خزهر اهتو برنا قسنا وصوت وي قريشيتين باش اولى تحير باش قزبال بر قزيش مدينه يلش عليه الصلاه والسلام شي شو دعوه للموشول شمت دخر دق نعمة توت وصل وجداله شيء ملكي بيمري أولى أرسل ديوان بشح دال عالش ويله داله سوى دخن دوشتو ساعة دال قبل دل اسمه دال ويل دوشتو شيء واحد دويل دال ويل بشح ماشل الويل دال دين نزل مهل الويل إذا مصو مخ عميل بالبصر نعم دي عواجب دوتسن دع درسي موش ماشل الويل ألر سوى أنت عواجب دوشن دويس وندو ألشة مفتك تلو أنت أنا شا طور حلق شا بتشا دخوت زمن شا وي يسحج زاوية أمرتين ديلز أنت بيوم روستي ونديو ديلي ديها شيء أتو برديوش ديلي وين مختو برديوش على الأول سنديلا طبعا وين خيل دول بوا ما الدنيا نقوش له الدنيا تيتدوش طبعا شلق شا دخوت زمن شا ديلز أنت بيوم روستي وينا ديلي ديها ديوش يلا هاويوش وين مخ حبيها ديوش وزن ديل تمختو بيع تمخ فرط باق أحبوهش ديلي بيالخل وش ويلشو بعنش ديش ديلي والشوي بتشع طان سوي
وإلى فيامرت إن نابل بي أولى إن نابل بي ألا فيامرت إن نخا وين بويش بوين بين سيد عماد بوش أولى دا بكسر ورسن كنتو أحمد مرتد صوص حاج خلال دا القيد تويل سن كنت عدل حميد خلال عدل حميد كنت خواج وخواج كنتو ير سيد محمد دوك كنت كنتو ير حمزة دي علاودي كنت كنتو عدل عمان كنتو ير إبراهيم تانا ويمخ كعمل بوش كله أولى إن تاتنا صار حابكنش طبعا لجدين أخو مدينة تدخل خزوا اسمه باخر دي يخشلهم لي واشترهم ديل شيء ده ولا شيء نت وصار ولا ويمسكنا هو شطيرنا طبعا لجدين أخو مخ كدالين خذ يخشي بعض بغي ترديخ ديل يلخ شوية نيس وذلك ديان شوينك سن بتشاوات وزيت الله شدالت هاي بيرتيل طبعا أولى إسبال بوش قريش نافذ بال بوش متخلى بتشا طبعا الدخول دولش أدمنا طبعا يقول تير ولا هريح كان يلخن والله بق مدو إسين سال تليفون دعتو غير دي شغل سلطان أهين تشاش تليفون شاء يشاش بتشان تيره موت يشدهم باش أتصبح خاخلة ويدير استاين خودرك دنيا شاتسو ويلشانين يلسيول عليه الصلاة والسلام إسو دنيا شيارج إهجين ميتش متى ودعوة عن وجهنا وياك أمبوش وين حلقة طبعا ليشوا ويديزو خوق استغان ليجدينا سندال شانيت سبيلش إخير داسر طبعا ليجدينا خو وين خذ مدينة باك بحكي مكة دين ديها ديوش وين نيس يوخ دال وين إيش مواليس وين دنيا شيوخ خينا وزيت خلش دال وين إبيتا فيتيل دال هاي بيرتيل مصر ويقامي دي خردخسة إلار ورد يخش سنة تان ليش دينا واسيهم سن سخوزيش سن أقول خزدك ويجر بركة خدوهم سن خزيتر ما سرجع وسيا دخسة طبعا قصقاتشر ديل قربان رمزاني بركتت قصداخكن طبعا هودنا نشوح هرمت كشجر Председатель Духовного управления мусульман Чеченской Республики Султан Мирзаев говорит, что еще 4 года назад здесь ничто не напоминало о том, что это могила дяди пророка Мухаммеда. Да благословит его Аллах и приветствует. دوق بيزن خلوش يلشن ديوش حمزة الأول مت شون يحتغي ثرمت كريش تاتس إيش مويوته ويلشن دوق بيز ديوش تل يلشن لا تسمين سو شيك تويته شات ويرو الله بتش مت يو بتش هو رمضان بتش حكيخ يعني لو سودس كرا بتش حكيخ يعني رمضان أقا إيش ديلا شاخت و شا توير إيش تحشين بيخت بيلش هين عشان حاشا ورشين أحي تويتشينا يحضر شاتوير يرى الاشترمت كيند بوشوشونه تا يا اخي تا ما هندي هر هندي توي ديك بولني توي ولا دور يلشن روزه تا بوشوش ايش شو خز غيش وش مايو شو خز توير شو هندي خز توين هندي شو خزمت يدار بوش بولن بوش بول الام ات اوغر او توم خله اوغر جو اصحابي تعاني مت جوزي يا حمزه تيجي مت يدعول خله حمزه يدعول لان نيس دي بع شو دال شو يا ها صدق دغدي أن سو أستير إله تدرك وحاد غيش اشتروا الله تعالى قش دغدي أن خان خلا يحمزة ديال رئيس هلسون ده الغاز وقبل دولسون يتعامل دي بعشو ده شو ده تي عيدلوش متك جنا حقك إيشيا ينيوش شو شاد عمولر أتشون حقيدلوش تيدوش حمزة كريم زين التريح مت بهيز يتعاملش مت يتعامل لنا هو بوش بوش عربوش دي تريزة Для некоторых потомков Элияев и Курайшитов нынешнее паломничество стало первым, за что все, без исключения, выражают глубокую благодарность Рамзану Кадырову. إيش تقول رقي وقي مش كاسادة لدوك تيش تدبوا بس نوش ده حوم بقول كل فصل لا نحش ليل ويلا لا سيد ويلا لا زينة ظلم الله ويلا أبو كرمستر بس ويلا زينة قيامتين لا بيوش يو عدل دول أخشى مسألة ده سنة دول ده زينة ظلم حلر وش ويمخ كنا حنا أعتقد عم يلبس ده سنة دول الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر
Провожали главу Чеченской Республики в аэропорту Медины на самом высшем уровне. Малый хадж Умрат завершен, а на обратном пути в Грозный Рамзан Кадыров провел на борту лайнера краткую рабочую встречу с членами правительства. И уже ночью самолет главы республики благополучно приземлился в аэропорту Грозного. Очередной ближневосточный визит Рамзана Кадырова завершен. Духовный настрой чеченского лидера накануне вступления в должность главы региона высок как никогда. Теперь же, как и 4 года назад, с именем Всевышнего на устах, он вновь возьмется за такую непростую, такую важную миссию, от исхода которой будет зависеть судьба всей республики.